بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على النبي محمد الصادق الوعد الأمين. وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, диналъул вацал, Аллагьас нилъер гьаб бусурбабазул гӀид бугелъул рузман къо баракат бугеб букӀайгиха. Гьаб муфтияталъул тӀадкъаял рукӀуна нижеда, кинабниги жо гъуб прямо муфтиясаса бачӀун жоги букӀуна гъух. Гъолъул отчет-учетги букӀуна моцӀрое, цинги нижеца дибирзабасан тӀалаб гьабула отчет, нижедасан полпредил амун полномочный представителяс тӀалаб гьабула, гъоздасан заммуфтияс тӀалаб гьабула, гъоздасан муфтияс тӀалаб гьабула. МоцӀрол отчет букӀун, даже недельный отчетгицин букӀуна. Отчет букӀуна. Цинги гъолъ гъоб гӀемерал гӀалимзабазда дандги бан, общий гьаб Дагъистаналъул халкъ цолъиялъе, цинги цере гьанже дин биччачӀеб заманалъ гӀемерал диналде данде кколарел жал, халкъалда гъолъ тӀеритӀарал гӀадатал, цинги капурзабаздаса бачӀараб букӀаниги, цинги исламалъул загӀипаб заманаялъ цинги лъавукълъиялъ, бичӀчӀунгутӀиялъ, жагьиллъиялъ рижарал рукӀаниги, гъодин гӀадатал дадаккун, дадаккун лъугӀизариялда тӀадги хӀалтӀи гьабулеб буго муфтияталъха. Цинги гъолдасан цо бутӀа ккола доб хвел-гӀел букъиялда тӀадги, ригьин цӀар тӀубаялда тӀадги, гӀадатал лъугӀизариялда тӀад гьабулеб хӀалтӀиги гъолдасан ккола. Гъолъие аслияб гӀилла буго гъолъиеха. Гъолъие хӀалтӀи гьабиялъе гӀилла гӀемерал руго. ТӀоцебесеб, мискин-пакъирзабазда гурхӀи. Гьаб дин ислам буго кутакалда мискин-пакъирзабазда гурхӀараб, гъозул рахъ кколеб жо. Аллагьас абулеб буго: «Дун нужее къваригӀун ватанани, дол мискинзабазда аскӀове а, дова вукӀине вуго дун». Абулеб буго Аллагьас нилъедаха: «Мискин-пакъирал чагӀазда аскӀове а, дова валагье дун». Ай, гъолъул магӀнаха, дози цинги кумекалъулаб квер чӀвай дозда абулеб магӀнаха. Цинги бечедал чагӀазда аскӀов валагье абулеб гьечӀоха, мискинзабазда аскӀов валагье абун. Закат эзие кье, садакъа эзие кье, эзие кумек гьабе. Цинги бесдаласул бетӀералда квер бахъарасе гьаб кири буго, кумек гьабизги гӀемеран нилъеда лъалаша исламалда жани, кутакалда кӀвар кьолел чагӀи ккола мискин-пакъирзаби, ресукъал гӀадамал. Гьанже гьелъ тӀоцебесеб гьаб мискин-пакъиразе кумек гьаби ккола гӀадатал лъугӀизариялдаса мурад. Щиб гьеб кумек? Масала, гӀадат нилъеда лъалаха, карандаса лъимер батӀа гьабиялдаса захӀматаб жо буго гӀадаталдаса чи ватӀа гьави. Аби бугеб жо гьанлъи умумузул. Элъ, гьанже гъо цо гӀадат битлъун бугонани росулъ цо пуланаб хвел букъулеб къагӀидаялъулха. ШаргӀалда рекъагъоб, рекъоги гъоб, нилъее пайда бугеб букӀа гъоб, зарал бугеб гъоб батӀалъи гьечӀо. Гъоб гьабула гӀадамас. ГӀадат буго гьабуна. Борцунаро гьаб жо, заман бихьун, бакӀ бихьун, Аллагьасда аскӀоб гьаб жо киндай букӀина. ГӀадамазул гӀайиб щвеларедухъ хвел букъана, он доволен. Дун разиго вукӀуна дица, гӀадамазул гӀайиб щвеларедухъ хвел букъана, абун дун доволен вукӀуна. Аллагьасул рахъ цо даб нахъе ккун букӀуна гьелъ. Гьелъ гьанже гъол мискин-пакъиразги, гьанже рес букӀа букӀунги, гьабун налъигун гъозги гьабула гьеб жо. Гьанже гьагъал налъи бецӀизе кӀоларого рукӀуна гьагъал. Гьаб жо ккола нилъеца гъозда гьабулеб зулму. Нилъеца гъозда гьабулеб зулму. Цинги гъодина магӀнаялда бугеб хӀадис буго, бечедал чагӀи мискинзаби сабаблъун, цинги бечедал чагӀазе жужахӀалъул кӀал буго абун. Гъолъул гъоб цинги гъо закат кьечӀогоги, гъозе квер бакъичӀогоги абураб магӀна буго гъолъул аслияб магӀнаха. Ну, гьаб магӀнаги буго гъолъул. Гьелъ гьагъ буго тӀоцебесеб гӀилла гьукъиялъе. КӀиабизе гӀилла, хварасул тӀоцебе Аллагьасул хӀакъал тӀуразе ккола. Как, кӀал, хӀеж-гӀумра, закат-сахӀ, Аллагьасда гьоркьосел хӀакъал. Гьагъал хӀакъал тӀуран хадув гурони, гӀадамазул хӀакъалде ирга щоларо. Гьанчи кӀиабизе иргаялда налъи, тӀаса лъугьинаби, гӀадамасе кьезе бугел жал, бикъа-хъамараб, нахъе кьезе, бецӀизе, тӀаса лъугьинабизе, гӀадамасул налъи тӀубазе ккола кӀиабизе иргаялда. Лъабабизе иргаялдаги, нилъер лъала 70 соналъ нилъер дин тӀубан къан лъугӀизабун букӀана. Дов заманаялъ цояв колхозалда, совхозалда хӀалтӀана, цояв хӀукуматалъул хӀалтӀуда хӀалтӀана, цояв вехьлъун вукӀана, армиялда рукӀана, цинги студенталлъун рукӀана. Гьеб заманаялъ бикъараб, изну гьечӀого босараб, цинги цоясухъа бахъараб, мехтараб мехалъ лъугьараб, гӀолохъан гьагзамалъ ккарал гӀемерал хӀукъукъал рукӀуна, бетӀергьанчи лъаларев, гъов хварав, гъов кӀочон тарав, гъов виларав, тӀагӀарав, жакъа ракӀги бухӀараб, лъие бецӀиле, кин гьав чи тӀаса лъугьинин лъаларев. Лъабабизе иргаялда гьагъал жалаздаса капарат гьабизе ккола. Дица ният гьабуна, гьале гьадинаб заманалъ дихъа лъалелги лъаларелги ккарал хӀукъукъал тӀаса ккеялъул нияталда, гьал бетӀергьабазул хӀукъукъаздасан садакъа кьезе. Гьагъа Аллагь тӀаса лъугьине вукӀине капарат гьабизе абун нияталда, общий пользованиялъе буссинабула гьагъадинаб хӀукъукъал. Машгит, мадраса, нух, къулгӀа, ицц, кьо, гӀамма пайда босулеб бакӀазе буссинабула гьагъал хӀукъукъал, лъабабизе иргаялда. Гьанчи ункъабизеб иргаялда, гьанчи гурого суннатаб садакъаялде ирга щолар. Суннатаб. Дополнительный. Цинги гьаси кваназе кьолеб, досе ретӀизе кьолеб, лъикӀа рахъалде гьабулеб, машгиталъе, мадрасалъе суннатаб садакъали аб жечӀи, дополнительный, парзияб гуреха, дополнительный садакъали гьанчи гуро ирга щолар. Нагагьлъун гьаб тартиб гьас хвезабунани, Аллагьасул хӀакъ тӀубайчӀого, гӀадамазул хӀакъ тӀубанани, малъуларо. ГӀадамасул хӀакъ тӀубайчӀого, цинги гьаб капарат кьунани, малъуларо. Гьаб тӀубайчӀого садакъа гьабунани, малъуларо. Гьаб парадокс соблюдать гьабизе ккола. Щай? Масала, нужеца хал гьабе, 40 гӀиялъе жо бугонани, закат тӀалъула. ТӀалъулари? Цо жо мискин-бакъире кьезе ккола. Гьанчи лъагӀел данде сверараб къоялъ, дов ХӀутуса Нажмудинцали абула гьадин, гӀемер гӀи чи вукӀанаха дов, гьанже нуха сапаралъ гӀи гочун, перегон жо букӀунаша, эхе-хеде унаго нухасан лъагӀел данде сверараб къоялъ на месте бахъулаан гъос закатха. Гьанже гьаб лъагӀел данде сверараб къоялъ закат дица бахъичӀунани, гьанже дир гьаб 40 гӀиялъа жоялда гъорлъ буго дол мискин-пакъиразул бетӀергьанаб цо гӀиялъа жо. Дир жо гуро, уже дидаса батӀалъано. Амма дица гъоб гьаб абун, гьаб абун, бихьизабун, дозе кьун гьечӀебгӀан заманаялъ, 40 гӀиялъа жоялда гъорлъ ратӀаги, бохги, гӀинги, берги гӀахьалго гьаб хӀарамлъи жубан букӀунеб буго гъорлъ. Гьаб батӀа гьабун, гьаб жо закат кьечӀегӀан заманаялъ дир даран лъугьунаро. Дица кьураб садакъа, гьаб гӀиялъа жоялда гъорлъ садакъа кьунани, садакъа щоларо. Бичанани, даран лъугьунаро шаргӀияб. Дицаго хъизан-лъималаз квананани, хӀарамлъула. ХӀарамлъи жубан букӀуна гьагъаб гъорлъ. Гьагъадинго, доба Аллагьасул хӀакъ гьагъаб гъорлъаса батӀа гьабизегӀан, гъоб Аллагьасул хӀакъ букӀинаш гъоб боцӀуда гъорлъ? ГӀадамасул хӀакъ букӀинаш гъоб гъорлъ? Гьагъадин иргалда тӀубазе кколел жал рукӀун гьагъал жалха. Цинги хадусаланги гъоба буго, гӀадамал Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадго гӀибадат гьабиялде рачунел руго. Щай? Гьанже Аллагьас абулев вуго, жив вацӀцӀадав чи вугила. Жинца бацӀцӀадаб жо гурого нужер принимать гьабуларо. Жинда аскӀове рацӀцӀалъи гурого бачӀине гьечӀила. Нужеца гьасие гӀоло, досие гӀоло, гъосие гӀоло гьабураб жо жинца къабул гьабуларила. ГӀалимзаби лъабиде рикьана. Аллагь гуресе гӀоло гьабураб жо, гӀадамазе букӀа, дуниялалъе букӀа, алжаналъ щвезе гӀоло букӀа, жужахӀалъе ккечӀо рукӀине гӀоло букӀа, Аллагь гуресе гӀоло гьабулеб жо. ГӀадамасе гӀолон бугонани, 100% гъорлъ бугонани, 100% нахъе чӀвалеб буго. ГӀадамасе гӀоло гуреб, Цо дуниялалъулниги ахираталъулниги пайдаялъе гӀоло гьабулеб жо, гьалъул хал гьабулеб буго по процентном отношении. Чан процент Аллагьасе гӀоло бугеб гъоб къабул гьабулеб буго? Чан процент гӀадамазе гӀоло, цоги жоялъе гӀоло бугеб гъоб къабул гьабулеб жо. Амма гӀадамазе гӀоло бугеб жо 1 процент гъорлъ батаниги, 100 проценталасан 99 процент Аллагьасе гӀоло буго, 1 процент гӀадамазе гӀоло буго гуриха, 100 процентно нахъе чӀвалеб буго. Гъолда абулеб буго рия. Рихьдай гӀамал гьаб, гъолда ширкул асгъар, гьитӀинаб ширк. Аллагьасе гьабулеб лагълъиялъулъ Аллагь гуреб жо гӀахьал гьаби. Гъолъ полностью гӀамал бухӀула. Гьалаб ихласалде нилъ рачинги буго гъоб гӀадаталъ лъугӀизабиялдаса мурад. Цинги гьединлъидал щибаб жоялъул агьлу букӀуна, диналъул вацал. ГӀилмуялда жаниб бицен букӀуна. Цинги гьагъаб нужеда абулеб жо нужеца къабул гьабунани, нужее кутакалда чӀагоязе бигьалъиги буго, кириги буго. Хваразе мунагьал чуриги буго, Аллагь гурхӀиги буго. Нагагь гъоз гъоб жо гьабичӀунани, гъобго зарал гъозие буго тӀокӀаб, я церехъабазе, цогиз бугеб заралги гъоба гьечӀо. Цинги нилъер заман щун буго. Цинги умумуца шайха гьабулеб букӀараб, нужерасе умумузул гӀилму дагьабищ букӀараб. Гьадин, цинги гьаз доз васиятал гьадин шайха хъван бугеб, пулан тӀехьалда гьадин хъван буго гури, садакъа гьукъизе нилъ вагьабиялищ. Гьел жал нилъее уже чӀамун ричӀчӀизе заман щун буго гьанже. ГӀела гьел жал, лъугӀана гьел жал, нуцӀа къай гьел жалазда тӀаде. Цинги нагагьлъун гъодина жамагӀатал жай нарушение гьабулев чи вугони, вехьасул доб малъа гьабулел чахъдада я тӀил щолаха, я гамачӀ щолаха. Цинги Аллагьас жамагӀатал гъорлъ рукӀине киназего кверги бакъайги, цинги гьаб дагӀиб абулеб жо гьечӀи. ДагӀибил абулеб жо кутакалда бищун диналда какал жо дагӀиб. Гьанже гӀилмуялда жани кутакалда беццараб жо кколаха бахӀс. БахӀс абулаха, дунги Къурбан МухӀаммадги цо диналда жани кинаб битӀараб бугеб абун далил бачун, гьадин Къуръан буго, гьадин хӀадис буго, гьаб тӀехьалда гьадин буго, гьедин гьечӀо, гьадин кӀиявго спорить гьавиха, кӀиясуго споралда гьоркьоса хӀакъаб жо выявить гьабизе букӀине. Гъоб жо беццараб буго, гьале гьагъа беццараб жоялъегицин шартӀ буго щиб? Диеги гьасиеги гьаб спор, бахӀс абулеб жоха, гӀадамазда цебеялдаса, гӀадамал гьечӀеб бакӀалда цӀикӀкӀун бокьизе ккола. КӀиабизе, диеги гьасиеги расги батӀалъи букӀине бегьуларо, гьаб хӀакъаб жо дидасан къотӀи бакканиги, гъосасан къотӀи бакканиги. Мне разницы нету. Дур чахъаби рилараб мехалъ, дур тушманасда ратаниги, дуе вокьулев чиясда ратаниги, дуца дуе батӀалъи букӀуни ратарал чахъаби дуца рокъой рачунарищ гъо? Рачуна гуро. Ва дуда ратарал чахъаби дие къоригӀунцин гьечӀин абулищ дуца? Абуларо гури гъо. Гьелъ аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها أخذها». ХӀикмат, ай хӀакъаб жо, гьеб буго муъминчиясул билараб жо. ЦӀехолев, балагьулев, хадуб лъугьунев вукӀун жо. Лъихъ батаниги, киб батаниги, хантӀан къапан кколеб. Аллагьас хӀакъалда рукӀине кверги бакъаги, хӀакъаб жо хӀакъалъунги бихьизабеги, гьеб кквезе тавфикъ кьеги, мекъаб жо мекъалъунги бихьизабеги, гьелдаса рикӀкӀалъиги тавфикъ кьеги. Щайгурелъул, дов бакълъугьа кӀудиясухъе вачун вачӀуна цоявха, цояс абуна, пуланав чияс цо диналда жаниб цо масъалаялъулъ гьале гьадинсан абулеб бугин. КӀудияс абун жиндихъе вачин эв. Вачун вачӀун вуго, оса бихьизабун вуго кӀудияс хъвараб бакӀ. Гьале дуца абулеб жо гьедин гьечӀоха, вац, гьадин буго, гьаб тӀехьалда гьадин хъван буго. Ос абун, киб хъван бугеб? Гьале баласаби цӀалиха, мун дида бихьулеб гьечӀо гьениб. ХъахӀаб мухъ буго гьениб. Асда бихьулеб гьав хъвараб жо. Аси Аллагьас пардав гьабун, доб мухъ бацӀцӀунха гъоб берда цебеса. Аллагьас хӀакъаб жо хӀакъаб бихьизе течӀоха гъосда. Убрат гьабунха гъобас. Бихьизе гьукъунха. Гьале гьагъаб гъоб жо Аллагьас нилъее лъугьунгеги. Цинги вацлъи, цолъи, гьуинлъи, рокьахъилъи Аллагьас нилъеда жаниб даимги гьабеги. Нужер гьеб балеб цӀиялъун бугеб машгити Аллагьас гьеб вацлъи цолъиялъе квербакъулъунги букӀаги. Цинги машгитал гьелъие рукӀинги ккола, кидаго умутлъун рукӀинеги рукӀана. Цинги баракатги лъеги, балагьасаги цӀунеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.